Ullumikkut oqaluttuariniarpara Maniitsumi eqqaanilu ajoqersuilerneq. Tamatuma nalaani Nuummi danskit ilagiivisa qatanngutigiinniallu akornanni assortuunneq sukaruttorsimavoq. Taamaattumik pissusissamisoorsoraara Maniitsoq tikivitsinnagu Nuummi taamani pissutsit oqaluttuarilaaqqaassallugit. Tusatsiareerparput danskit ajoqersuiartortitaat Drachardt qatanngutigiinnianut qaninniartuusoq. Naggataatigullu ilaasortanngorluni. Taamaapportaaq ajoqia Bertel Larsen, taannali qatanngutigiinnianut ilaasortanngunngilaq, Poul Grønlænderimit sunnerneqarluni. Niuertoq Lars Dalager, 1742-mi Paamiuni niuertunngortoq, kingusinnerusukkut Nuummut nuuppoq. Taannattaaq qatanngutigiinnianut qaninniarsimaqaaq. Danskillu ajoqersuisui soqutigiunnaarsimallugit. Allaammi akornusersortalerlugit. Taamaaliornera danskit kiffat malippaat. Danskit ajoqersuinerat 1750-60-ikkunni ajornartorsiortorujussuanngorsimavoq. Niueqatigiimmi Handelskompagniet inuussutissarsiorneq soorunami pingaarnerutippaat. Handelskompagniip takorloortarsimavaa Nuup Kangerluani Amerallimmilu Islandimiut naasorissaasut immaqa nunalisillugit iluaqutigineqarsinnaasut. Tamanna tunngavigalugu ajoqersuiartorteqatigiillu paaseqatigalugit Islandimiu palasi Eigil Thorhallesen 1765-imi Nuuliartinneqarpoq misissuiartortillugu. Ukiut marluk kangerluit Nuup eqqaaniittut misissugareerlugit nalunaarpoq taamaaliortoqarsinnaalluartoq. Aallaqqaataanili aningaasartuutaassaqisoq. Islandimiullu nuuttussat imminnut ungasittariaqartut. Naasorissaasunik Islandimiunik Nuup eqqaaliartitsinissaq Nuummi niuertup Lars Dalagerip isumassarsiarisimavaa. Taamaattumillu eqqumiiginarpoq Thorhallesen ima allammat. Taamaaliorniarneq Dalagerip akerleraa maanimi nunaateqartoqarsinnaalluaraluarpoq niuernermut iluaqutaasumik. Ilisimavarali ajoqersuinermut iluaqutaanerusinnaanera annilaangatigigaa. Thorhallesenillumi misissuinera kinguneqanngitsoorpoq. Thorhallesen ukiut marluk taama misissuereerluni Nuummi ajoqersuiartortitatut atorfinippoq. Ajoqersuiartortitanngortinneqarami paasilerpaa suleqatini ajoqersuiartortitaq Bjørn Inuugooq Sallaatsuararsuaq niuertumit Lars Dalagerimit tilluarneqarsimasoq. Lars Dalagerip ajoqersuiartortitat oqaatsitigut akerlilersuinnarnagit timikkuttaaq iliuuseqarfigisalermagit Dalagerimut kinguneqarnerluppoq. Nuummi ajoqersuiartortitat Københavnimilu qullersaqarfiata akornanni allaqattaanneqarpoq. Taamattaarlu niuertup Lars Dalagerip Handelskompagniillu akornanni. Allaffigeqattaannerit inerneqarput Lars Dalager 1767-imi naalakkerneqarmat Nuuk qimassagaa. Thorhallesenip eqeersaanera kingorna Nuup avannaanut siaruarpoq. Soorlu Atammiup kujataani Pisuffimmut. Taamani inoqarluarsimasumut. Naak Pisuffimmiut tamarmik taamaalinngikkakkaluartut. Nuimanersaammi angakkoq Imaneq kuisikkumasimanngikkaluartoq kingorna qatanngutigiinnianut ilannguppoq. Salomon Tobiassen Atuagagdliutini 1934-meersuni ilaatigut ima allappoq: Imaneq suli taamani saanniarumanngitsut ilagaat angakkuissuullunilu. Kisianni timimigut mikisuusimavoq. Taamaassusianut oqalualaartartut paasinarsartarpaat ima: Illerunngooq killisaataanut ingikkaangami nateq putukkuminik attualaaginnartarpaa. Imaneq qatanngutigiinniani kuisippoq martsip 12-aanni 1770 ateqalerlunilu Melchior. Kisianni Pisuffimmiut amerlanersaasa Thorhallesen malippaat. Danskillu ilagiissaannut ilanngullutik. Thorhallesenittaaq kalaallinik ajoqissanik ilinniartitsisarsimavoq, 1773-imilu Kujataani viceprovstinngorpoq, soorlu Sverdrup avannaani aamma taamaalisoq. Taava avannarpaqqilaassaagut tassalu Maniitsumut. Maniitsoq niuertoqarfittut tunngavilerneqarpoq 1755-imi ullumikkulli inigisamini. Tassami taamani ullumikkut Kangaamiuniippoq eqqannguaniilluniluunniit. Kalaallit tamaani najugallit Guutimik nalusuugaluarlutik ajoqersuut nutaaq amerlanerit arajutsisimajunnaareersimavaat alapernaalersimaqalutillu. Ukiut marluk qaangiummata tassalu 1757-imi aalajangerneqarpoq ajoqi Bertel Larsen Nuummiinnermini qatanngutigiinnianut qaninniartuusimasoq tassani ajoqinngussasoq. Ikinngutaa Anders Olsen kalaallimik nulialik tassani niuertuuvoq. Taamaattumillu niuernerup ajoqersuinerullu suleqatigiilluarnissaat neriuutigineqarpoq. Anders Olsenillumi ikinngunni tapersersorluarpaa. Bertel Larsen kalaallisut oqallorinnini kalaallimillu nuliaqarnini iluaqutigalugit kalaallinut ajoqersukkaminut akuliutilertorpoq nuannarineqarlualerlunilu. Oqaatigereerikkattut qatanngutigiinnianit sunnertisimaqaaq. Tamannalu ajoqersuinerani malunniuttarpoq. Soorlu qatanngutigiinniat tussiutaat naalagiani tussiutigitittarpai, naalagianilu ileqqulersuutaat aamma atortarlugit. Bertel Larsen angutaavoq eqiasuitsoq suliassaminullu tunniulluarsimasoq. Taamaattumillu sulinermini pitsaasunik angusaqalertorpoq. Ingerlaannartaaq paasivaa piniartut asimioqarfinnguani najugallit kisimiilluni naammattumik isumagisinnaanngikkini. Taamaattumillu ernini pingasut ajoqissatut ilinniartillugit. Bertel Larsenip sulinermini amigaatigisimaqaa ajoqiinnaagami katitsisinnaananilu nerliviliartitsisinnaannginnini. Allatullu ajornavikkaangat aatsaat kuisitsisinnaalluni. Tamakkumi palasip Nuummi ajoqersuiartortitaasup isumagisassarai. Taannalu aatsaat aasaanerani tikissinnaasarpoq. Tamatumalu nalaani kalaallit piniariartarfimminnut siammakaareersimasarput. Katinniarnerit ilungersunarnerpaasarsimapput. Taamani kalaallit aappassiariinneq ileqqorinngilaat. Angut arnarlu nassaarigaangamik erniinnaq katinnissaq kisiat eqqarsaatigilertarpaat. Taamaattumillu katissinnaanngikkaangamik aappariittut inuuinnalersarlutik. Ajornartorsiutaasartut tamakku qaangerneqarput Bertel Larsen 1764-imi palasinngortinneqarmat. Niuertoqarfik Maniitsoq ullumikkut inigisaminut 1780-imi nuunneqarpoq, palasilu nooqataavoq. 1782-imilu toqussani tikillugu tassani palasiulluni. Taamanikkut kalaallit Maniitsup eqqaaniittut tamangajalluinnarmik kristumiunngoreersimapput. Niuertoqarfik Maniitsoq ullumikkut inigisaminut nuunneqarmat Kangaamiut eqqaat ajoqersuinermi sumiginnagaalerpoq. Asulumi Larsenip kingoraartissaa aatsaat ukiut marluk qaangiummata tikilluni. Ilagiit taakkorpiaat qatanngutigiinniat periaasia malillugu sutigut tamatigut aqunneqarlutik ingerlanneqartuusimapput. Tamanna sungiutereersimagamikku imminnut isumagileramik assut ippinngatorsimapput. Tassalu aapakorneq tamatuma kingorna aallartilluni. Aapakorneq ammartakkami kingusinnerusukkut porfiutsioqqusersunik taasat oqaluttuarilerukkit eqqartorumaarakku taama taallatsiaannarallarpara. Maniitsup eqqaanilu pisimasut oqaluttuareerlugit. Aqagu avannarpassaagut tassalu Ilulissanut. Ullumi Qeqertarsuup Tunuanut uteqqissaagut, tassalu Ilulissanut. Niuertorsuaq Jakob Severin nunatsinni kisermaassilluni niuernissaminut 1734 akuerineqarsimavoq. Ukiorlu taanna Qasigiannguit tunngavilerpai. Qeqertarsuup Tunuani kalaaleqarluartumi niuerluarsinnaajumalluni. Kisianni pukkitsormiut Qeqertarsuup Tunuani ukiorpassuarni arfanniartareersimapput. Tamaanilu kalaallinik niueqateqarluartarlutik. Qasigiannguimmi tunngavilerneqareersut aamma suli tikittarpaat kalaallillu oqaloqatigisarlugit. Ilulissat sulluata paavani Sermermiuni kalaalerpassuit najugaqarput. Taakkulu pukkitsormiunik niueqateqarluartarput. Jakob Severinillu akuerisatut kisermaassilluni niuernera imminut akilersinnaalernavianngilaq pukkitsormiut tamaanga peersereertinnagit. Taamaattumik Poul Egede aalajangerpoq Ilulissat sulluata avannaani niuertoqarfiliorniarluni. Kisianni taamaaliussaguni allatut ajornartumik naalagaaffik ikiortiserisariaqarpaa pukkitsormiut ingalassimatissagunigit. 1736 aalajangerneqarpoq Qasigiannguit avannamut kujammullu killeqarfiat 10-15 miiliussasoq, tassa 75 kilometeriniit 130 kilometerinut. Taannalu nakkutigineqassasoq sorsuuteerarlu nakkutilliisussaq Blå Hejre aallartinneqarpoq. Ilulissat suli niuertoqarfinngorsimanngitsut killeqarfiup taassuma iluaniipput. Jakob Severinip umiarsuaataa aamma naalagaaffimmi tapiiffigineqarlutik 1739 qamutilersorneqarput. Taakku Ilulissat ullumikkut umiarsualiviat Kangerluatsiaq pallikkamikku takuaat pukkitsormiut umiarsuit sisamat Kangerluatsiamiittut. Tunniutiinnaqqullugit pigaluaramikkit taamaaliorumanngimmat eqqaatilerpaat. Pukkitsormiut akisinnaasimanngillat qamutilitik aallarnikippallaaqimmata. Taamaalilluni pukkitsormiut umiarsuaasa ilaat aseruaneqarput, pukkitsormiullu naggataatigut tunniutiinnarput. Umiarsuaat arsaarinnissutigineqarput Qasigianngualiaanneqarlutillu kingornalu Danmarkiliaanneqarlutik. Tassa Makilik Autimi Kangerluatsiami juunip arfernanni 1739 isaasalerlugu sorsuunneq taama naggaserneqarpoq. Ilulissat tunngavilerneqarput 1741-mi illorsuaq siulleq sananeqarmat. Taamalu niuerneq ajoqersuinerlu aallartinneqarlutik. Niels Egedep ullorsiutaa malillugit upperisaq pillugu kalaallit ajoqersuisullu akornanni aallaqqaataani isumaqatigiinngissutit amerlasimaqaat. Aappariit avinnissamik inerteqquteqalerneq angutinit naammagittaalliutigineqaqaaq. Arnat qanorsuaq oqaloqajussinnaalerput uiminnillu naveersisinnaalerlutik. Aamma meeqqat annerunialeraluttuinnarput ajoqersuisunit ilikkakkatik utoqqarnut sakkuginiartaleramikkik. Sapaatit nalliuttullu aamma ajornartorsiutaaqaat. Ullunilu taakkunani pinialunnissamut inerteqqutit atortinneqannginnissaat assut kissaatigisaraluarlugu. Aamma ileqqorissaarnissamik isummat assigiinngitsut marluk imminnut aporaattarsimapput. Tassa kalaallit ileqqorissaarnertut isigisaat ajoqersuisunit kusanaagineqartarmata. Soorlu arnaq inuusuttoq imminut nersualaarluni oqaluttuarsimavoq arnaq utoqqaq imminornissaanut ikiorsimagamiuk. Sunaaffa arnap utoqqaap napparsimagaluaqaluni toquneq sapilerami qinnuigisimagaa innakkut nakkarteqqulluni. Taama ikioramiuk nuannaarutigisimavaa. Aamma angut ornigussimavoq teriannianut toqunartumik qinujartorluni. Anaanassani sivisoorujussuarmik napparsimasimaqisoq toqulertorniarnissaanut ikiorniassagamiuk. Angakkut pissaanerutitaammata kalaallit Niels Egede piumaffigisimavaat taakkunatut iliorluni piniagassaminnik isumagissagaatik. Ilisiitsuusoqutatittaaq toquttarsimagaat takornartaasimanngilaq. Kuisimasullumigooq toqutsinermut aamma peqataasarsimapput. Niuerneq Handelskompagniip 1750-imili ingerlatilermaguli ajoqersuiartortitat inissisimalernerat sanngiissimaqaaq. Ukioq 1764 ajoqersuiartortitat imaannaanngitsut ilaat Ilulissanut pivoq. Tassa Norgemiu Jørgen Sverdrup. Taamani Ilulissani ajoqiuvoq Jakob Møller. Kisimilu aalajangiisartussatut imminut isigilersimalluni ajoqersuinerullu iluani ileqqussat isummani maliinnarlugu allanngortitertarlugit. Pingaartumik arnat angutillu atoqatigiittarnerannut tunngasut qasukkaamisissimavai namminerlu nulii aapperniaraluarsimallugu. Jakob Møller pinngitsaalineqarluni aallartitaagaluarmalluunniit ajornartorsiutit Sverdrupimut qaangiutinngillat. Kalaallit ilarpassuisa assut uumigilersimavaat, toqunniarlugu arlaleriarlutik siorasaartarsimavaat, sulineranilu assut akornusersortarsimallugu. Kisianni Jørgen Sverdrup tunniutiinnartartuunngilaq. Upperluarniartuuvoq sukannersuullunilu. Tamannalu kalaallinit nuannarineqannginneranut ilasaataasarpoq. Aamma aalajaatsuuvoq eqqortuusorisanilu ilungersuutigiuartarpai. Kalaallit tatigiartuinnalerpaat ataqqileraluttuinnarlugulu. Taamaalillunilu ajoqersuineq iluatsikkiartuaalerpaa. Suli kalaallinut akuliunnerulerpoq Københavnimi qullersani apereqqaarnagit kalaaleq uillarneq pingasunik meeralik 1767-imi nuliartaarigamiuk. Tamanna pissutigalugu ajoqersuisoqataasa Norgemilu ilaqutaasa tunuppaat. Nammineq oqaatigaa taama iliornerminut pissutiginerpaagini kalaallit ajoqersukkani suli qaninnerulerusukkamigit. Kalaallimik nuliaqarnerata nalaani nunatsinni uppernikkut eqeersagaanerujussuaq aamma Ilulissanut annguppoq. Sverdrup ulapittuatsianngorpoq. Ajoqersukkat nutaarpassuit, ajoqersorlugit kuisittullu amerlaqaat. Ilulissani kuisimasut 1772-imi 200-nit amerlanerulereersimapput. Ukioq taanna ajoqersuiartortitsinermi Københavnimi qullersaqarfimmit Sverdrup avalaqquneqarpoq oqaloqatigiumaneqarluni. Taamanikkut ataasiinnarmik ukiumut umiarsuaqartarmat aatsaat aappaaguani uterpoq atorfimmini qaffatsinneqarsimalluni. Tassalu Avannaani viceprovstinngortinneqarsimagami. Maanna ajoqersuisoqarfiit siamaseqisut angallavigisariaqalerpai. Angalanerit ilungersunaraluartut ajoqersuisunut kiserliortunut nakussasaatinngorpoq. Taamaalilluni avannaani ajoqersuineq tamaat isigalugu sunniuteqarsimaqaaq. Sverdrup qullersaminut ukiorpassuarni qinnuteqartarsimagaluarpoq Ilulissani ilagiit amerlaqisut oqaluuffiliuneqaqqullugit. Qullersanili kinguarsaajuarmata kajumissaarutigaa ilagiit namminneq oqaluffiliussasut. Qujanartumik ukiuni taakkunani arfalluartarsimapput. Sivisunngitsumillu katersuinermi rigsdalerit 1700-ungajaat 1777-imi katersorneqareerput. Oqaluffik nutaaq Zionip oqaluffia 1779-imi atoqqaartinneqarpoq. Taamani oqaluffinnit kusanarnersaallunigooq alutornarnersaasoq. Jørgen Sverdrup qallunaat ajoqit tungaannit nuannersuinnaanngitsunik misigisaqartarami nammineerluni kalaallinik ajoqitut ikiortissanik ilinniartitsilerpoq. Malillugulu ajoqersuiartortitat allat aamma taamaaliulerput. Ukiut ingerlanerini avannaani ajoqitut atorfiit tamarmik kalaaliinnarnik amerlanertigut sulilluartunik inuttaqalerput. Taamaalillunissaaq ilagiinni kalaalinngorsaaneq aallartilluarpoq. Sverdrupip nulia 1785-imi toquvoq, namminerlu 1788-imi angerlarpoq ukiuni 24-ni nunatsinni sulereersimalluni. Ilulissat eqqartoreeratsigit aqagu avannaaniiginnassaagut, tassalu Aasiaat tikissagatsigit. Ullumikkut oqaluttuariniarpara Aasianni Qeqertarsuarmilu ajoqersuisoqalerneq. Taannali tikitsinnagu Attup kujataanukaqqaarallassaagut. Tassanimi Niels Egede angunni atsiullugu Egedesmindemik atsikkaminik 1759-imi niuertoqarfiliormat. Ammartakkat siulliit ilaanni tusareerparput kalaallit Qavanngarsuaq avannaaniillu Taseralimmi aasiveqartartut. Tunisassiaminnik paarlaasseqatigiinniarlutik ilaqutariilersimasullu ilaquttaminnik takuniaallutik. Inuppassuit tamaani katersuuttarmata arfanniat aamma tikeraartarsimapput. Kiisalu nunasiaateqarneq ajoqersuinerlu aallartimmata tamanna aamma assut alapernaaserneqalersimavoq. Taamaattumik tupinnanngilaq Niels Egede tamatuma eqqaani niuertoqarfiliormat. Taassuma ilumoornerarpaa nammineq isummani malillugu kalaallit tamaani najugallit meerarpalullutillu sunnerniaruminaatsut. Akuttunngitsumillu angakkutut napparsimasunik ajornaarsitsisinnaasutut arnanillu naartujuitsunit naartulersitsisinnaasutut isumaqarfigineqartalerami. Isumaliutit taamaattut aalajaatsumik pissuseqarluni assortorniartarpai. Ilami allaat siorasaarisarluni ulloq eqqartuussivissaq nalliuppat inuit iluamik upperumanngitsut ajunaarnermik nappaatinik piniagassaalatsinermillu Guutimit pillarneqarumaartut. Kalaallit taama pineqaraangamik upperisatoqqamik qanoq isumaqarnera illersorlugu ilungersuunneruliinnartarpaat. Taama ileqqorissaartigigaluartugut sooq Guutip silagimmik tunngilaatigut ilaat aperisarput. Niels Egedep allakkamini aamma eqqaavaa qallunaat immiortarnerat kalaallinit qanoq eqqumiigineqartartigisoq. Ima allappoq: Tupigusuutigeqaat taama ilungersortigimmata sungarnitsussat immiassallu kattutitinniarlugit. Isumaqaramik qallunaat imminermissulli imiinnarmik imersinnaagaluartut. Aamma aningaasat assut paasiuminaatsittarsimavaat. Niels Egede allappoq: Oqaluttuuppakka uagut nunatsinni inuit pisuut aningaasarpassuarnik pigisaqartartut. Akivaannga sianilluartuusimanavianngitsugut iluaqutaanngitsunik katersisarsimagutta. Namminnermigooq pitsaasunik aallaaseqaraangamik atiassaminnik, inuussutissaminnik, kiassaatissaminnillu naammattorsuarnik pissarsisinnaasaramik. Niuertoqarfimmullu uteqqeriarta. Taseralimmi aasisut ukialernerani nunaqarfimminnut utertarput. Niuertoqarfittaallu eqqaa inuerutingajattarluni. Taamaattumik Egedesminde ullumikkut inigisaminut Aasiannut 1763-imi nuunneqarpoq. Qeqertarsuup tunuanut pulariaani. Tamatuma eqqaa inoqarluarmat ajoqersuinerlumi ingerlallualerpoq. Tamatuma nalerpiaani Niels Egedep Sisimiuni tamaanilu arfanniarneq akisussaaffigilerpaa. Ilagiillu nutaat Egedesmindetoqqami nutaamilu ilagiit Sisimiuni Ilimanamilu ajoqersuisunit isumagineqalerput. Taakku Niels Egedep sulisimanera iluaqutigeqaat. Egedep ajoqersugaasa ilaat kuisinnissaminnut piareersimasut kuiinnarsinnaasaramikkik. Aasiammiut 1769-imi Hans Thule aalajangersimasumik ajoqersuisortaaraat. Taamani ajoqersuisunut siullersaasoq taanna kalaallisut pikkorissilertorpoq. Tamannalu iluaqutigalugu ukioq ataaseq qaangiutiinnartoq kuisimasunik 58-inik ilagiisseqalerpoq. Aappaaguanilu 68-inik. Aamma ukiuni tullerni amerliartorluarput. Thulep ilagiissini kimigiiserfigisaraluarpai ataatsimoorsuaq najugaqaratik avissaartuullutik nunaqaqqullugit. Aamma ajoqissanik ilinniartitsisarpoq nunaqarfeeqqani sulisussanik. Taamaakkaluartoq ilagiit niuertoqarfimmut eqiterunniaannavipput. Amerlavallaaraangamillu piniagassatigut ajornartorsiulersarput. Pinngitsaaliilluni avammut nuttartitsinissaq pinngitsoortinneqarpoq 1786-imi nappaassuaq tuniluuttoq tyfusiusimasinnaasoq toqoraataaqimmat. Pissusissamisoorsoraara nappaassuaq sinerissami ukiuni tallimani tuniluuttoq kristumiunillu ikilisaaqisoq naatsumik taallatsiassallugu. Nappaassuaq tuniluuttoq Nuummi februarimi 1782 aallartissimavoq. Oqaatigineqarlunilu asiunermik ilaqarluni kissarulutsitsisutut. Tunillaassisuusorineqarput arfanniat ukioq taanna Nuummi ukiisut. Taakku inuttaat napparsimarrassimapput. Kalaallinillu pulaarneqartarnerat akornuserneqarsinnaasarsimanngilaq. Ukioq taanna juuli aallartilaaginnartoq danskit Nuummi ilagiissaat 198 toqoreersimapput. Qatanngutigiinniallu ilagiissaat 165. Nappaat Qeqertarsuatsiaanut siaruaappoq, oktoberimilu 74 tassani toqoreersimapput. Siullermik Paamiut qaangiinnarsimasorinarput. Qaqortumulli 1782-imi angulluni. Tassanilu piniartut 100 sinnillit taamani toqusimapput. Aammali arnat meeqqallu suli amerlanerusut. Aamma Paamiut 1783-imi eqqorneqarput. Nappaassuaq avannamut tuniluuppoq. Fingedilli allattugaa malillugit Maniitsoq Sisimiullu nappaalaffiusimanngissorunarput. Nappaassuaq 1785-imi Ilulissani atugaalerpoq. 100-llu sinneqartut toqqutigaat. Tupigineqarpoq kuisimasut kisimik toqorarmata. 1785-imi Qasigiannguani nappaalanersuaqarpoq. Aasiannilu 1786-imi. Toqorartullu amerlasimaqaat. Taamaalilluni pinngitsaaliilluni Aasianniit nutsertitsiniarneq unippoq. Taamaakkaluartoq Aasiaat ajoqersuinermi ilungersunartorsiutaaqaat. Eqqaa siamaseqisunik inoqarfippassuaqarpoq ajoqersuisullu ataasiinnaalluni tamaasa ukiup ataatsip ingerlanerani angallavigineq sapertarpai. Taamaattumik suli ukiorpassuarni kuisimanngitsut amerlaqaat. Ajoqersuisup suliassaa ajornaannerulinngilaq. Arfanniat aallaavissaat Qeqertarsuarmi 1773-imi tunngavilerneqarmat. Aasiannilu ajoqersuisup suliassaanut ilanngunneqarluni. Hans Thule aamma tassunga suliartortariaqartarpoq, ukiulli artaqanngitsut qaangiummata avalappoq. Taamanilu Qeqertarsuarmi ajoqersuineq aallarnisalaalersimavoq. Qeqertarsuarmi ajoqersuinerup ajornartorsiutaasa annerit ilagaat ajoqersuiartortitat angalanissaannut aningaasaliiffigineqarneq ajormata. Niuertoqarfimmili atorfillit angalaleraangata ilaanialuttarsimassallutik. Kisianni taakku tikikkaangata kalaallit taakku kisiisa sammisarsimavaat ajoqersuisunullu tusarnaarneriarnissaminnut piffissaqarneq ajorlutik. Ajoqersuisut namminneerlutik aasaanerani umiamik ukiuuneranilu qimussimik angalassagaangamik namminneq akilertariaqartarpaat. Taamaammat ajoqersuisut angalanissartik kajumiineq ajorpaat piffissaaleqillutillu akissaaleqisaramik. Ilaqutariit namminneq akissaaleqivallaalissanngikkunik angalavallaarnaveersaartariaqartarsimapput. 1770-ikkut ingerlaneranni sineriak Paamiuniit avannamut Qeqertarsuup tunua ilanngullugu ajoqersuiffigineqalerpoq. Taamanilu kalaallit amerlanersaat kristumiunngoreersimapput. Amigaataalerput kujataani Qaqortoq Kujaliilu avannaanilu Uummannaq Upernavillu. Aqagu Qaqortoq eqqaalu oqaluttuarissavagut. Immaqa ilaannut eqqumiiginarsinnaavoq Paamiuniit Qeqertarsuaq ilanngullugu ajoqersuisoqalereeraluartoq nunatta silaannamigut neruminnerpaartaa tassalu Qaqortumiit kujammut suli ajoqersuisoqalinngimmat. Naak oqaatigineqartaraluartoq tamaani inuppassuusut ilaatigut Taseralimmut aasiartortartunik. Nunatta sinneraniit soorunami tikinneqartarsimapput. Soorlu Hans Egede 1723-mi taqqavaniissimavoq. Kiisalu Peder Olsen Walløe 1751-52-imi ullumikkut Qaqortumi ukiisimalluni. Kisianni niuertoqarfiliorniaraanni, ajoqersuisoqarfiliorniaraannilu atortussat tamarmik Danmarkimit aggiunneqartariaqartarput. Tassalu aporfik. Aasalerneranimi umiarsuit tikeralerfiata nalaani taqqavani sikorsuaqartarpoq. Naluneqanngilarlu umiarsuarpaalussuit sikorsuarni umiiartarsimasut. Tingerlaataannaliugamik anori naalagaraat imaaliinnarlutillu sikorsuit qimatsersinnaasarsimanagit. Kisianni soorunami niuertoqarfimmik taqqavani tunngaviliinissaq eqqarsaataajuarsimavoq. Inuttoqalunilu niuerfissaq qeqimmat. Kiisalumi Anders Olsen Qaqortumi illulioriartorluni 1774-imi tikippoq. Qatanngutigiinniat Alluitsumi ukioq taanna nunassinnerannit kingusinnerulaartukkut. Qaqortumi suli illussaqannginnini pissutigalugu ukiup annersaa Alluitsumi qatanngutigiinniani najugaqartarsimavoq. Anders Olsen 1775-imi Qaqortumi illuliormat Qaqortoq niuertoqarfittut tunngavilerneqarpoq. Ajoqersuineq eqqarsaatigalugu ukiuni siullerni tallimani Qaqortoq Paamiuniit isumagineqarpoq. Paamiuni ajoqersuisut taqqavunga angalatittarlugit. Aatsaat 1779-imi Qaqortumi ajoqersuiartortitaqalerpoq, tassalu Hans Buch. Ikiortigaa Maniitsumi palasip Bertel Larsenip ernerisa ilaat ajoqi Josef Berthelsen. Hans Buchip ajoqersulikkani allaaserai tassaasut inuit Guutimik nalusuullutillu inuartartuusut. Hans Buch ukiuni qulingiluani Qaqortumiinnermini sulilluarsimagunaqaaq. Tassami 1788-imi aallarmat kalaallit untritillit arlallit ilagiinnut ilanngutereersimapput kuisissimallutillu. Tamatumunnga pissutaanerpaagunarpoq kujataamiut avannamut angalasarnerminni tusareerparpummi aamma Taseralimmukartarsimasut. Avannamukarnerminnilu uternerminnilu kristumiuqarfiit tikikkaangamikkik upperisamik nutaamik tusagaqartarput. Taamalu qilanaarisarsimallugu taassuma aamma imminnut anngunnissaa. Aasiaat eqqaatalu siammasissunik nunaqarfippassuaqartup ajoqersuiniarfigiuminaannera Buchip paasilluarsimavaa. Tamannalu pillugu ajoqersuisoqarfeeqqanik ajoqinik siulersuisoqartitaminik tunngaviliisarpoq. Pilersaarutigisimagallarpaa nammineq ajoqersuisoqarfinni kujammut qiterpasinnerusumut nuukkumallugu. Hans Buchilli nuannaarutiginngisaasa ilagisimavaat marlunnik nuliallit katikkumallutik nalunaaraangat qanoq pissanerlugit. Ajoqersuiartortitsinermi qullersaqarfimmut allakkatigut apeqquteqarpoq. Angut qatanngutigiinnik marlunnik nulialik kuisinnaanerini. 1787-imilu akuerineqarpoq. Aappariikkumallutik nalunaartut tamarmik 1792-imi katitinneqarsinnaalerput. Siornatigut aalajaallutik inooqatigiissimanngikkaluarpataluunniit. Buch qaammarsagaalluarnissamik pingaartitsisut ilagaat. Savanik, savaasanik, nersussuarnillu tikisitsisimavoq. Paarilluaramigillu iluaqutigisimaqai. Hans Buch 1788-imi avalammat Qaqortumi ilaqutariit 12-iusimapput. Uillarnerillu 16-iullutik tamarmik meeraallit. Tassani eqqaamassavarput nappaassuaq tuniluuttoq tyaffiusimagunartoq Qaqortumi atugaammat 1782-83-imi. Ajoqersuiartortitat qullersaqarfiannit nalunaarutigineqarpoq piniartut 100 sinneqartutut tamaani toqusimasut. Aammalu arnat meeqqallu suli amerlanerusut. Ukiuni tulliini nappaassuaq suli atugaasimammat piniartut 28 toqutigisimavaat. Qularnanngitsumillu arnat meeqqallu suli amerlanerit. Hans Buch ajoqersuisut kalaallinut akuliulluinnarluni inooqataasut ilagaat. Tamannalu angerlarami atugarliutigisarsimavaa. Palasitummi angerlarsimaffia tusaamanerlugaasimaqaaq. Ilagiissaasalu palasimik pikataanersua angerlarsimaffiatalu tujorminarnersua oqaluuserisarsimaqaat. Oqartarlutillugooq kalaallisut inuugami taamaappoq. Norgemiu Lars Gude Qaqortumi 1794-imi ajoqersuiartortitanngorpoq. Ukiorlu aamma taanna norgemioqataa Johan Christian Mørch tassani niuertunngorluni. Taanna kalaallimik nuliaqarpoq, kalaallisorluinnarlu oqaluttarluni. Suleqataat nulalisitat aamma norgemiuupput. Taamaattumik takorloorsinnaavarput kalaaliunngitsut naalagiarnerini norgemiutut naalagiartartut. Soorlu immaqa Hans Egedep nalaanisut. Sumi illumi taamani naalagiartarsimanerput. Tassami Qaqortoq aatsaat 1832-mi oqaluffissaarpoq Annaassup oqaluffia atoqqaartinneqarmat. Kuisikkumallutik nalunaartut amerligaluttuinnarmata Hans Gude misiliigaluarpoq kalaallinik ajoqissanik ilinniartitsiniarluni. Tassanili ajornartorsiornini ima allaaseraa: Nunaqqatigiit qaammaasaqarnerulernissaat ilimanarpallaanngilluinnarpoq, atuakkat ilinniutigisinnaasaat kalaallit oqaasiinut nutserneqarsimatinnagit. Taamalu pisoqarnissaa neriuutigineqarsinnaagunanngilaq, danskit norgemiullu ikiuukkumatussusiat Kalaallit Nunaannuttaaq angutinngippat. Kinaluunniit qaammarsaanermik ileqqorissaarnermillu pingaartitsisoq isumaqataanngitsoorsinnaanngilaq. Lars Guthip 1700-kkut naalerneranni ajornartorsiutaa ullumikkut 2000 ingerlallualereerneranni suli aamma ajornartorsiutaasimassanerpa? Qaqortup kujataa eqqaassagaanni taamani qatanngutigiinniaqarfittut taasariaqarpoq. Kisianni erseqqissartariaqarpoq danskit ilagiissaat qatanngutigiinniallu ilagiissaat ajoqersuisuilumi Nuummi taamani pissutsinit allaalluinnartumik imminnut pimmata. Soorlu Alluitsumi qatanngutigiinniat ilagiissaat 1779-imi 200 amerlanerulereersimapput. Danskit qatanngutigiinniallu taqqavani ajoqersuisuisa pinaveersaarluinnarpaat kalaallit kuisikkumasut pilerngunnissaat. Imminnut ajoqusersuunnaveersaarsimapput. Malugisariaqarportaaq Hans Puck qullersaminit peqquneqarsimammat danskit ilagiissaanni qatanngutigiinniallu ilagiissaanni aappariilersoqarumagaangat itigartitsinngisaannassasoq. Nuummi unammillertoqaleruttormat tamanna ajornartilluinnarneqaraluarpoq. Aqagu profeetioqqusersunik taasat eqqartussavakka. Tassalu Aapakuk, Gabrielli pulattalu.